Kardom kadawai panta lapen media panta kardom lo hade lapen pinini tu Puluni constituency pen labangso media thengno manang te press meet wang nangkok alamat he lanang kelang dunatum an kithe kiding lapen kadawai ka yang longarat lapen PSLC kithe kiding leader ke anapan asita me aprang si kardom pajol hade ase nilitum dak Puluni constituency kidamtang tarik thongkep arni lalu yang tipia long kongres atum haldak meeting dulu labangso melong keongdung EPSLC penta labangso kongres a party long cepa ogdun kusi media long taklang lo alapen ke inara kongres a korte tum tala sonsi jipulo lapen ke nili tum ke thek dam long ateng pulo dang te lada ka bangke ke mang hudam ji masih alam awe lapen ke non PSLC karbiang long lapen ensihil lapen kato we tum manta laso bangke manghu heda dangima pusi nili lima thada ipoloma bolong te ke damtang MEC election lada kongres a party pen ke dorsing singnar lo lapen hala independent bangke dak kenele bolong general secretary thong teron matangte rupsing teron lapen ke penaan kongres along ningjang samse tuma bangke dorsing singnar along dolo lapen mani yang samse tuma bangke hala kopine rupsing singnar rupsing teron along si independent long bang si cepa ogdun lo lapen ke non bang garni si ke thek long nam mohora teng kulutang te ladake hala rupsing teron long election apor ke kroya tum bang si ladak bang ke non ani si tarik thok ke barni bang ke kongres along cepa ogdun lapen ke ladake EPSLC atuma bang ke annut nat pas tame litum thek dunong li lapen ke nelitum sitame arnisi nini aprang ben kongres satu meeting tujuh puluh ini tumar julong lapen apiastin sitame labak muso bangke khobor cipulong asoteng bensi apiastin ben sitame EPSLC ke kroya tuma bangke hek konong li manang te nang dunde la heno kato ko phanta nilitum klar 8 klar dagalam ke thanji pu bangke la kato ko APSLC ke kroya tum lapen kato ko karbiang long lapen NCU la rada pan sitame isi Puluni constituency presiden lapen itu EPSLC lada constituency committee hian pena bangke klar dakalam the ke pachini kang tung alam bangke la hando ase la ho ke alam bangke la bangke pupu atum sitame arti pipon pite nangi gitu party joining bangke kroi pulong ke hala ho atum hansi paklang ponsi ke meeting ma pusi nili tahu ya mata Juni lipon itu. Masalah mungkin bangke pilih itu EPSLC ke people sih labangso 6 itu lapen ke otonomas state labangso cehang nang kok alam the. Lalu pulang te non itu karbiang long labangso 6 itu lahabar lo non pusi tame labangso keyapan long riapan kirai komabe. La sojok sih itu maka tharsa bangke la 6 itu marante Indian Constitution ateng pen ili tumhan rara phan pachini lo la pen ke to kanu sita dam pen si la puson rara phan tham no la so party ke podang te itu karbia khai phan madang te tribal khai phan si ke song la so long bang ke nong no jo kontab jo konfro bang ke nili tum Puluni constituency hin pen bang ke tuning ripon lo la so bang ke bang ya ni bang ke la hai pen tap ke ngi pusi ada we panta tuning ripon lo la pen ke non PSLC ke claim ke dam nang litum sitame theklong lo kato berat sitame theklong lo komar phansi ke chiso lapen ke EPSLC non political power bangwia ku pusitame ke dam tang high court pen sitame paragraph 27 ateng pen sitame la council along akimi bhutar le semar nangji puke high court pen sitame order nang pitang lo council aton si pen ke pulang te lai huya kam ke claim komar phan
lapen non high court si tame hearing bom do re-election apu thak wan nang ji pulang te lahai hui ke komada phansi ke claim asi karbia khei matang da tribal a khei litum labangso 6 dola hawar eletum samson sing ti labangso kewan a district a boundary ateng penitum cerai nang ji matang te itum along le phelang sakuri bakuri cerai nang ji pusil itum kathar sar ke kaboi daso kabor ia party ke lake komad ne afan rai wongji komane rafan pathe wongji pubangke kaliloke ilitum karbiang long rat akhe kar bidoan manang te tribal do anakhe phansi isikrai komakam sike claim asila so party afana bangke ano tin sitame manghu hede nangji lapen APSL sia ke mangalong si kato rat afan arata tum sitame ladak si non ke bangji MP election labangso bang phukili kelong demokrasi labangso juddholong sitame APSL sia party a candidate phansi litum ke kato erat phanda jok ponang jima usini litum puluni constituency pena bangke kato we phanda chuning ripon tu asi pini litum press ke bang alam the bangke la henlok la jagalam bangke la bangai kato ko istam mang nang ne la pen litum APSL sia rat tum sitame mang nang ne da ka bangke litum APSL si political party penle congress kidun kali hala bangke kidam tang bangke congress atumsi ala independent rupsing terono long kidun hala so tumsi nona bangke puthot ame thanga hemsi akom thanga hemche bangthu wala so bisara bangsi dolo asi pini press meet ke bang alam the bangke ban chalo kadam